Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Pwrpas y fideo yma yw dangos i ti sut mae defnyddio teclyn yn Microsoft Office mwyn helpu deall ystyr rhai geiriau. Pan fyddi ti'n dechrau defnyddio rhyngwyneb Cymraeg yn Office, bydd rhai geiriau efallai'n anghyfarwydd. Ond mae teclyn bach ar gael i dy gynorthwyo i ddeall hyd yn oed y geiriau mwyaf anodd yn Office, o'r enw cyngor sgrin. Wrth i ti hofran dy lygoden dros air nad wyt ti'n ei ddeall, bydd gair Saesneg neu efallai gair o iaith arall sy'n cyfateb yn ymddangos. Mwyn ei roi ar waith, dilyn y camau hyn, ond dim ond wedi i ti roi'r rhyngwynebau Cymraeg ar waith. Mae modd mynd i'n gwefan a gweld fideo arall sy'n dangos sut i drosi rhyngwyneb Microsoft Office i'r Gymraeg. Agora unrhyw raglen Microsoft Office, boed yn Word, Excel, PowerPoint neu Outlook, a chlicio ar File, wedyn Dewisiadau. Bydd ffenestr newydd yn ymddangos. Clicio ar Iaith ar yr ochr chwith. Bydd y ffenestr yn rhoi rhestr o ddewisiadau ieithyddol i ti. Ar waelod y ffenestr honno, dewis Saesneg, Unol Daleithiau, English o'r gwymplen, a gwasgu Iawn. Wrth hofran dros air Cymraeg yn Office, bydd y gair Saesneg cyfatebol yn ymddangos. A dyna'r camau mwyn defnyddio teclyn cyngor sgrin yn Microsoft Office mwyn dy helpu i ddeall ystyr rhai geiriau. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg wybodaeth yn bwysig, a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.